Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 15 March 2024. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu omwe uja onena kuti zimatheka moyo kukutidwa ndi mdima, zimatheka munthu kuyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa. Kulimba mtima mnyengozi ndiko kumakhala chionetsero chakudalira Mulungu yekha basi. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 4 limene likuchokera pa 1 Samuel chapter number 16 ndime yake namba 13 komanso 1 Samuel chapter number 17 ndime yake ya 32 kupitiriza kwake ndime ya 41 mpaka na 52. Ndidzayamba kuwerenga pa 1 Samuel chapter number 16 ndime yake ya namba 13. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, Samueli anatenga botolo la mafuta ndi kumudzodza pamaso pa abale wake, ndipo mzimu wa Yehova unabwera mwamphamvu pa Davide kuyambira tsiku limenelo mpaka mtsogolo. Pambuyo pake Samueli anabwerera ku Rama. Ndipo pa 1 Samuel chapter number 17 ndime yake ya namba 32, mawu a Mulungu akuti, Davide anati kwa Sauli, munthu aliyense asataye mtima chifukwa cha Mfilisitiyu. Ine kapolo wanu ndipita kukamenyana naye. Ndipo kuyamba pa vesi namba 41 mpaka na 52, mawu a Mulungu akuti, tsono Mfilisiti uja anayambapo kupita kumene kunali Davide, mnyamata wonyamula zida zake za nkhondo ali patsogolo pake. Mfilisitiyo atangomuona Davide anamunyoza, popeza kuti Davide anali mnyamata chabe wofiirira ndi wamaonekedwe abwino. Iye anati kwa Davide, Kodi ndine galu kuti ukubwere kwa ine ndi ndodo? Ndipo Mfilisitiyo anamutemberera Davide potchula mayina a milungu yake. Iye anatinso, Bwera kuno, ndipo ndidzapereka mnofu wako kwa mbalame za mlengalenga ndi kwa zilombo zakuthengo. Koma Davide anati kwa Mfilisitiyo, Iwe wabwera kwa ine ndi lupanga, mkondo ndi nthungo, koma ine ndikubwera kwa iwe m'dzina la Yehova Wamphamvuzonse, Mulungu wa ankhondo a Israeli, amene iwe ukumnyoza. Anatinso, Lero lino Yehova adzakupereka m'manja mwanga, ndidzakukantha ndi kudula mutu wako. Ndidzapereka mitembo ya asilikali a Afilisiti kwa mbalame za mlengalenga ndi kwa zilombo zakuthengo, ndipo dziko lonse lapansi lidzadziwa kuti mu Israeli muli Mulungu. Onse amene anasonkhana pano adzadziwa kuti Mulungu sapulumutsa anthu ndi lupanga kapena mkondo, pakuti nkhondo ndi ya Yehova. Iye adzakuperekani m'manja mwathu. Mfilisitiyo akusendera pafupi kuti akakumane naye, Davide anathamangira mofulumira ku mzere wa nkhondo kukakumana naye. Davideyo anapisa mdzanja lake mthumba lake natengamo mwala, ndipo anauponya nalasa pamphumi pa Mfilisitiyo. Mwalawo unalowa pa chipumi chake ndipo anagwa chafufumimba. Kotero Davide anamupambana Mfilisitiyo pomugenda ndi mwala wa mlegeni ndi kumupha. M'manja mwa Davide munalibe lupanga. Davide anathamanga nayimirira pamwamba pa Mfilisiti uja. Anasolola lupanga lake lomwe moyikamo mwake namupha pomudula mutu wake. Afilisiti ataona kuti ngwazi yawo yafa anathawa, ndipo Aisraeli ndi anthu a ku Yuda ananyamuka ndipo akufuula anathamangitsa Afilisiti aja mpaka ku Gati ndi ku zipata za Ekroni. Anthu akufa awo amagwa m'njira yonse ya ku Salaimu mpaka ku Gati ku Ekroni. Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti munthu sangaonetse kulimba mtima kapena kupanga zinthu zamphamvu ngati Mulungu sakhala naye. Ameni. Nkosatheka kuti kulimba mtima ndi kukulalikira panoku kukhoza kuoneka mwa munthu kapena kuti munthu achite zamphamvu mdzikoli koma Mulungu osakhala naye ayi. That's why chinsinsi chakupambana, chinsinsi chakuchita zimene dziko liopa ndiko kukhala ndi Ambuye. Mukumbuke mawu amene adakambapo wina kwa Yesu, Nikodimo. Pokamba kwa Yesu akuti, "Mphunzitsi, tidziwa kuti mumalankhula zolungama ndi kuti inuyo mudachoka kumwamba, popeza munthu sangachite zodabwitsa zimene inuyo mukuchita ngati Mulungu sakhala naye." Adakamba izi pa Yohana chapter number 3. Okondedwa, ndimati ndikambe nanu kunena kuti munthu ufike pochita zodabwitsa mdziko, zopambana mdziko, kulimbika mtima kochita zinthu zogwedeza dziko lapansi, mpokhapokha Mulungu atakhala nawe. Ndi chifukwa timalalikira zakutembenuka mtima, timalalikira zakuti munthu alape machimo nakhala bwenzi la Mulungu. Pamene Mulungu ayika zake mwa inu, mudzakhoza kukhala olimba mtima, popeza mudzakhala mukudalira Mulunguyo, ndipo mphamvu ya Mulungu yoyikidwa mwa inu mwa Mzimu Woyera idzakupangitsani zodabwitsa mmoyowu. Tili ndi anthu ambiri masiku ano amene amangolakalaka atachita zamphamvu, kulimba mtimako amakufuna, koma iwowo kukamba kwa zona sabweza Mulungu, sali ndi Ambuye, sadalape machimo awo, sadamulandira Yesu Khristu ngati Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wawo. Ndimati ndikambe, ndi zovuta kuti zichitike. Chinsinsi chakupambana mpamene Mulungu ali ndi. Ameni. Tandimvetsani. Chinsinsi chakuti munthu ukhale olimbika mtima ndi wopambana, wochita zimene ena amaopa ndi kulephera, ndi pamene Mulungu akhala pa iwe. Ameni. Pamene Mulungu akhala pa iwe, okondedwa, ndimati ndikambe nanu, dziko silingakuopseze. Udzakhoza kuchita zimene anthu mdziko muno amakanika. Udzakhoza kuchita zamphamvu ndipo udzaonetsa kulimbika mtima kodabwitsa kwambiri, chifukwa energy imene udzayendera ndi ya Mulungu mwini wake, chifukwa pacha ndi Mulungu amene palibe chomulaka. Ameni. Ndimati ndikambe nanu, abale okondedwa, mukhozatu inuyo kuchita zodabwitsa zimene mmazilakalakazi. Mukhoza inuyo kuchita zimene dziko silidazionepo, pokhapokha koma Mulungu atakhala pa inu. Ndimati ndikambe nanu chitsanzo cha moyo wanga. Sindinkadziwa ine kuti ndikhoza kuyima pamaso pa gulu lochuluka, pamaso pa olamula, pamaso pa anthu, ndikupereka uthenga wochokera kwa Mulungu. Sindinkadziwa, koma zidachitika izi popeza Mulungu ali pa ine. Pamene Mulungu akhala pa iwe, okondedwa, umatha kuyankhula mawu amene anthu amachita mantha, umatha kuchita zimene dziko silingathe kuchita, chifukwa choti Mulunguyo ndi amene amakuchititsa. Ukhoza kupemphera ndi munthu waulumali, munthu nkuchira. Ukhoza kuyankhula mawu amene akhoza kuchitika. Ndimati ndikuchitireni umboni, abale okondedwa, zidandichitikirapo ine mzaka zingapo zapitazo kuti ndidali pa msonkhano wa maliro, ndimayembekeza kuti ndikhoza kulalikira. Nditangoyimirira kuti ndiwerenge mawu a Mulungu, kudayamba kubwera mvula yamphamvu moti anthu adayamba kuthawa kuti azikausa mzigafa mnyengo imeneyi. Okondedwa, ndidayimirira ndi mphamvu ndikupemphera kwa Mulungu kuti, "Ambuye, uthengawu mwandipatsa ndinu, ndipo mwandituma kuti anthuwa ndiwauze mawu anu. Tsono mvula ikubwerayi itisokoneza pano. Ndikukupemphani kuti mvula ibwerere, mutipatse madzulo kapena, koma kuti mpata undaupeza oyankhula ndi anthu awa ndayankhulebe, chifukwa anthuwa tikayika maliro adzipita kwawo, ena sakuno. Mpata wanga ndi omwewu wakuti ndapatse chimene Mulungu mwandipatsa. Lolani chichitikechi." Okondedwa, mmene ndimakati ame, mvula ija yamba kubwerera. Pamapita timphindi tochepa ndikuwerenga mawu a Mulungu nkunena kuti basi tere, kwambanso kuwala, dzuwa nkuwala. Ndiye ndauthethetsa uthenga ndithu pamene paja molimbika mtima, koma kuti boldness imene idalipo yakuti ukhoza kuyankhula ndi Ambuye pa gulu chotero, okondedwa, ndi chitsimikizo chakuti Mulungu anali nane. Mulungu anali nane nandithandizira kuchita motero. Ndimati ndikambe nanu, abale okondedwa, kunena kuti zimatheka zinthu kuchita mwamphamvu pokhapokha Mulungu ali ndiwe. China chake chimachitika posatengera kuti ndiwe ndani, umakhala kuti, kapena mbiri yako ndi yotani, ayi. The moment Ambuye ali nawe, amatha kukuchititsa chinthu chimene dziko silidaonepo. Zimene anthu sadaonepo, and iyo inali first experience ya moyo wanga. Ndali nsadayankhuleko pemphero lotero, zichitika potero pamaso pa anthu. Ndipo nthawi imeneyo kudachitika kuti titapita ku manda, ndilalikiranso ku manda, ndidapempheranso kuti, "Ambuye, ndamaliza ntchito ija, tsono kuyamba kwa nthawi ino mukhoza kupereka mvula ija." Okotera, timatuluka m'manda, mvula ija ndikubwera mpaka tidanyowa. Ndikumbuka wena ankanena mawu kuti, "Abusa, mapereka msanga makiyi kwa Ambuye, taona ife tanyowa pano." Koma ndipati ndikuza kudangokhala kulimbika mtima kodziwa kuti Mulungu ali nane. Mulungu ali na ukadziwa kuti Mulungu ali nawe, umatha kulimba mtima nuchita zina zimene ukudziwa kuti iyeyo Mulunguyo akubakira pa chimenecho, ndipo achichitadi popeza ali ndiwe. Ameni. Kukhala ndi Ambuye nkopambana. Nchifukwa munthu amene sali ndi Ambuye, ndikovuta kuti Mulungu achite zodabwitsa moyo wake, ndikovuta. Kamundimvetsa, abale okondedwa? Ka langizo langa nali, abale okondedwa, funafunani kupezeka kwa Mulungu m'moyo mwanu, ndipo zozizwa ndi zopambana sidzakhala nkhani, maumboni pa inu sadzakata. Chinsinsi chakuchita zopambana mdziko, chinsinsi chakukhala wolimba mtima ndi wokhala ndi zotsatira za mphamvu zochokera kwa Mulungu, pamene Mulungu akhala pa iwe, zionetsero zake zimaonekadi. Amen. Mawu a Mulungu amene tawerenga kuyambira pa 1 Samuel chapter number 7 16, ndime yake ya number 13, Mulungu akunsankha Davide, ndipo Mulungu ali kumudzoza Davide. Atamudzoza Davide, malemba akuti kuyambira tsiku limenelo kupita mtsogolo, mzimu wa Ambuye udakhala pa iye mwamphamvu. Davide adali ndi Mulungu. Davide adadzozedwa ndi Mulungu, adayanjana ndi Mulungu. Katundu wa Chauta adapangidwa invest mwa iye pompatsa mzimu wake. Ndimati ndikambirambire pamene, abale okondedwa, ngati